Senin de kalbinin bir kuş gibi çarptığını hissetmiştim. Gözlerinin çakmak çakmak yandığını görmüştüm. Şahidim ellerinin titrediğine, kelimelerin boğazında düğümlendiğine. Yine mi sessiz sedasız gideceksin? Yine mi deniz kokusunu çekeceksin dünyamdan? Bir kelime, bir şey söyle. Buradayım de. Gitmedim de. Hiç uyanmadı mı? Ateşi çok. Ne zamandır böyle? Dün geceden beri. Ben hep başındayım. Pek fena. Ne demek o? Durumu ciddi mi yoksa? Çok halsiz görünüyor. Nabzı da hiç yok sanki. İlaç verdin mi? Hiç uyanmadı ki. Daha önce böyle rahatsızlandı mı? Nasıl oldu peki? Hiçbir şey yoktu. Yürürken bir anda yere yığıldı. Hangi sırayla kullanacağını söyle. Haydi bizim evde şekerde lokum badem var, badem var. Haydi bizim evde şekerde lokum badem var, badem Ustam, var. şuralarda silsen. Şuralarda. Heh. Oralarda, şuralarda. Ustam, bayram yaklaşıyor. Bayram gelir, hoş gelir. Ustam, hani üstte yok, başta yok. Bayrama girerken şöyle iyisinden bir şalvar alsak. Çok güzel olur, çok güzel olur. Üzerine de bir gömlek sırmalı. Yakışır, yakışır. Fevkalade yakışır. İyisinden bir destar. Bir de kuşak Trablus işi. Aferin. Bak gözüme girdin şimdi. Ustam, hani bildiğin bir vakıf varsa. Ne yapacaksın vakfı? Bu kulunuz uzun zamandır zam alamadı ya. Bayramlık için vakıftan yardım alsa. Haftalığına zam istiyorsun yani. Haşa ustam. Demedim öyle bir şey. Ama siz illa zam yapayım diyorsanız hele güne muhtaç olmayayım diye. Bir şey demem. Köfte hor, köfte hor. Hadi bakalım. Hem zam yapıyorum hem de bayramlıklarım benden. Allah. Oruç ustamın başına vurdu. Ustam, iyisin değil mi? İyiyim, iyiyim. Hadi, hadi. Haydi bizim evde şekerde badem var. Ustam, yetişecek mi her şey akşama? Evelallah ustam. Ustam, gözünü seveyim. Bir hata yapmayalım. Gayret ediyoruz ustam. Ahmet, Nurullah. Geldik Geldim ustam, geldim. Haydi, haydi. Baklavacı ustalarına yardım edin. Akşama her şey eksiksiz olsun. Başüstüne ustam. Başüstüne ustam. Haydi, haydi kolay gele. Sağ ol. Tepsileri fırına götürün. Tamam usta. Götürüyor musun? Tamamdır götür. Kolay gelsin. Sağ ol. Anneciğim. Bir kere bile açmadı gözünü. Uyanır, merak etme. Yalnız bırakmaz o bizi. İyileşir, üzülme artık. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bütün gece uyumadın da ondan. Dilersen biraz dinlen. Annenle biz ilgileniriz. Hayır. Olmaz. Bırakmam annemi. Asla bırakmam. Uyanırsa beni ister o yanında. Peki kızım.
anneciğim. Dalgın mısın? Hiç konuşmuyor benimle. Hoşaf meselesi yüzünden mi? Bak eğer öyleyse... Yok, hayır. Darılmadım vallahi. Benim elimde olan bir şey değil. Biz burada gizli saklı iş yapamayız. Mutfakta kuş uçsa Emin Usta'nın haberi olur. Darılmadım dedim ya. Peki niye konuşmuyorsun benimle? Neden konuşmuyorsun? Her şey alt üst oldu. Haber yok. Söz yok. Bir işaret yok. Birden gitti. Anlamıyorum. Boşa koyuyorum. Dolmuyor. Dolusu almıyor. Çaresizim. Geldin mi? Geldim ustam. Koy onu içeriye. Tamam. Yahu üstadım, bizim bilmediğimiz bir şey mi oldu? Yoksa sarayı Hümayun'a şekerci mi oldun ha? Yok Ali Ustacığım. Bu saatten sonra çağırsalar da gitmem vallahi. Hayrola? Vallahi İhsan Efendi. Güllü lokum çok iyi tuttu. Maşallah. Safran da biraz pahalı ama o da çok iyi gidiyor. İyi, maşallah, maşallah. Vallahi bayrama kadar o kadar çok sipariş oldu ki 5-6 kişiyle ancak yetiştiririz vallahi. Yahu İhsan Efendi. Hani diyorum ki ben de şeker işine girsem, sana gelsem, bana da fısıldar mısın ha? Bakliyat işi bizi ondurmayacak. Ha, ne dersin? Yani sen de bakla şekeri yap diyeceğim ama... Önce Recep Usta'ya çırak olman lazım. Ya deme öyleyse. Yahu bakladan hiç şeker olur mu? İlahi, ilahi. Allah Allah. Canım bakla dediysek sen de şekerin içine fındık fıstık bir şey koyarsın. Balam ne ilersiz öyle? Bağışlayın ustam, görmedim. Oğlum ne oldu sana böyle? Kaç günün adı var ki Mecnun gibi dolaşıyorsun. Ula sen görmeyeyim misin bu uşağın hali değil. Yoksa aşık mı oldun? Eğer öyleyse yandın ki yandın. Yok, yok ustam. Haşa, ne aşkı. Balam değme uşağa. Beklenen güvercin sabah saatlerinde gül dibine bıraktı. Buyurun. Tamam, şimdi git iftardan önce yine gel. Müsaadenizle. Kerem! Kerem! Selim dükkana bakıver geliyorum. Tamam merak etme. Hayırdır Halil emmi? Dur. Recep Efendi. Senin şu Kerem'i bir yol kasaba gönderiversen. Kerem bak Halil Ustan ne diyor? Buyur ustam. Kerem bak şimdi şu parayı al. Bizim kasap Rıza'ya uğra. Şöyle güzel tarafından et versin. Onu da bir koşu bizim eve bırakıver ha. Tamam ustam. Hayrola Halil Usta? Ya torun torba geldiler. Bayrama kadar evde şenlik var. Oo gözün aydın. Torun geldi demek. Gözün aydın, gözün aydın. Sağ ol. Halil Ustacığım torunların şekerleri benden. Sağ ol. Fasulyeler de benden. Akşam etle birlikte yaparsınız. Sağ ol. Hadi eyvallah. Allah Allah. Ne acelesi var yahu. Sevinçten. Torunları gelmiş ya. Ne? Hadi geç içeri. Balam sen hiç aşık oldun. Aşk mı? O divane adam işidir. Kolay gelsin. Vay.
Yol beklememişsen, türkü dememişsen, gazel yazmamışsan. Ben bilmem öyle şeyleri. Ey Dadı Bidat, sen hiç yaşamadın. Sen aşık oldun mu? Vay ki vay, bir gözleri ahuydu, bir ceyrandı çölde. Vermedi babası, kaldı her şey. Ben de terk eylemişim Tebriz'i. Ula gidecek başka şehir bulamadın mı da geldin bizim İstanbul'a? Balam İstanbul bizim idi, hamımızındı. Ula bana bak, bu Ahmet'in hali hal değil. Balam değme uşağa. Maşallah. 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 Biraz sonra baklava alayı gelir. Merasime hazırlanın. Haydi. Tamam usta. Haydi. Maşallah. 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 Anneciğim. Affet ne olur beni. Hepsi benim yüzümden. Çok üzdüm seni. Bilseydim benim bu dünyada elimden tutan başka kimsem yok. Bırakma ne olur. Elimi bırakma. Hadi aç o güzel gözlerini. Yine bak bana. Yine gülümse. Uyan. Uyan ki yine dizine başımı yaslayabileyim. Dert yazdığımı anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Uyan annem. Hadi bana yavrum de. Kızım de. Dilrubam de. Anne. Anneciğim. Anne. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Dilrubam. Anneciğim. Anneciğim. Annem. Evet. Buyurun. Bereketli olsun. Hayırlı işler. Babanıza selam söyleyin. Baş üstüne. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Oo Kirkor Efendi. Hoş geldin, hoş geldin. Gördük, hoş gördük. Geç şöyle geç, buyur. Hay Allah. Ay. Nasılsın bakalım? Görüşmeyeli kaç zaman oldu? Haklısın, çok zaman oldu. Biliyorsun iş güç bırakmıyor insanın yakasını. Çocuklar ne alemdeler? Sıhhatteler inşallah. İyiler çok şükür. Sizler nasılsınız? Allah'a şükür. Biz de aynı. Bir Köroğlu, bir Ayvaz. Dur sana şöyle kendi ellerimle güzel bir kahve yap. Aa İhsan Efendi aşk olsun. Ramazan'da hiç olur. Oruç musun yoksa? Ya niçin imtihan ediyorsun adamı? Sen oruçsun ya, o yeter işte. Estağfurullah, estağfurullah. Sizin valide hanımı hatırlıyorum da toprağı bol olsun. Annem rahmetliyle bir olur, bütün Ramazan oruç tutarlardı. Bir gün dedim valide, tam Müslüman oldu. Hangi rüzgar attı seni buraya? Ya Mirim, bizimkiler bir güllü lokumu tutturdular. Hem gidim alayım hem de vesile oldu, sizleri bir göreyim dedim. Çok iyi etmişsin. Bizim Recep Usta'nın lokumlarına diyecek yok burada. Ya. Tabii. Bir safranlı lokum çıkardılar. Çırağı bulmuş. Bak şimdi seninle gidelim dükkanına oturalım. Sen 2 kilo güllü lokum al senin çocuklara. 1 kilo da safranlı lokum benden hediye götür. Ha? Allah kesene bereket versin. Kerem. Buyur usta. Hayırlı işler. Al bunu. Eyvallah, Sıkıca muhafaza et. İyi yerleştir oğlum. Hah şöyle. Tamam ustam. Şimdi doğru Kapalı Çarşı'ya gidiyorsun. Bunu bizim Bilal Efendi'ye ulaştır. Yarına 2 çuval şeker ayırsın. Bana bak, düşürme parayı. Tamam ustam. Niye düşüreyim? Ha, bizim Halil Usta'nın etini de unutma. Dönüşte onu da bırakıver. Tamam ustam, merak etme. Hallederim şimdi. Hadi çabuk ol. Akşama dolar şimdi buralar. Tamam ustam.
Bana bak düşürme. Yok ustam tamam. Anne, bir iki yudum su iç hadi. Afiyet olsun. Ah can yoldaşım, öyle korkuttun ki beni. Korkma. Söylemesi kolay tabii. Saatlerce uyanmadın. Ay vallahi yeter artık. Herkesi iyi edeceğim derken sen heba olacaksın. İyileşirim ben. Sen endişelenme. Çok yoruldun. Son zamanlarda da üzüldün tabii. Biraz istirahat etmen lazım. Bak ne diyeceğim. Benim hemşirenin konağı uzun zamandır boş. Konakta da çalışanlardan başka kimse kalmıyor. Dilruba ile seni oraya göndereyim diyorum. Ne dersin? Olmaz. Başkasının evinde kalamam ben. Kendi evime geçerim. Olmaz. Olmaz. Hayatta bırakmam seni. Yıllarca sen bize hizmet ettin. Şimdi sıra bizde. Hem evinde kim bakacak sana? Dilruba var. Dilruba her işe yetişemez. Hiç olmazsa konakta hizmetkarlar var. Gül gibi baktırırım sana. Git biraz dinlen. İyi olunca geri dönersiniz. Israr etme Şemsinur ne olur. Sen beni dinle. Şu anda sağlığın her şeyden önemli. Tebdili mekanda ferahlarsın biraz. Hem Dilruba için de iyi olur biraz saraydan ayrılmak. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Canavar bu canavar. Aç mısın? Kasaptan ciğer alalım mı sana? Bak bak. Gözü nasıl açıldı bak. Hadi. Git git. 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 Çok şükür şimdi biraz daha iyi. Ona bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki. Şemsinur Kalfa uyanmadı deyince biz de çok korktuk. Ama hep dua ettik. Sağ olun. Allah razı olsun. Bir anda her şey üst üste geldi. Yoruldun, üzüldün tabii. Neyse ki annen şu anda iyi. Öyle. Kızlar. Ben size karşı çok mahcubum. Ne olur kusura bakmayın. Düşünme artık bunları. Biz unuttuk bile. Hı? Evet ne olmuştu ki? Bilmem. Hakikaten ne oldu Didar? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bunu sabah aldığın yere koy. Tamam Şemsinur Kalfa. Etrafa iyi bak, seni gören olmasın. Siz hiç merak etmeyin. Hadi. Müsaadenizle. Oo maşallah maşallah. Ellerinize sağlık ustalar. Çok şükür yetiştirdik nihayet. Haydi hazırlanın, gelmek Tamam. üzerelerdir. Haydi. Hadi götürün. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi evladım. Hadi yürü. Şunları da alın, şunları da alın. Haydi. Hiç fark etmemiştim. Saray mutfağına geldiğimden beri 15 gün olmuş. Ne çok şey yaşadım burada. Soğanlı yumurtayı pişirmeye çalıştığımı hatırlıyorum da elim ayağıma dolaşmıştı. Ramazan ayının ortasına gelindiğinde sultanımız Yeniçerilere iltifat olsun diye saray mutfağından baklava gönderirdi. Sultanımızın lütfunun bir göstergesi olarak her 10 Yeniçeriye birisine düşecek şekilde hazırlıklar yapılırdı. Hazırlanan baklavalar saray mutfağı önünde dizilirdi. Sonra silahtar ağa padişah adına ilk siniyi teslim alırdı. Çünkü sultanımız 1. Yeniçeri sayılırdı. Daha sonra diğer sinilerin her biri askerler tarafından taşınırdı. Öylesine görkemli bir yürüyüş olurdu ki ahali baklava alaylarını seyre çıkardı.
İyi artık geliriz Tabii tabii, yol uzak değil canım. Oldu. Sağ olasın. Pazar ol Ali Efendi. Eyvallah eyvallah. Selametle. Dikkatli Tamam, tut. hayırlı işler, sağ Hadi ol. afiyet olsun. Hadi selamlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Recep Ustam, bak bu bizim Kirkor Efendi. Neredeyse 40 yıllık ahbabımız. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş gördük, hoş gördük. Sizin güllü lokumun şanını duymayan kalmadı azizim. Biz de o şöhretin arkasından geldik. Hemen hazırlayayım o zaman. Sağ olasın. Hayırdır? Bir şey mi oldu? Keyifsizsin. İhsan efendim, bizim Kerem. Kapalı çarşıya yolladım. Gidiş o gidiş. Hala yok ortada. Aman canım. Kerem için mi kaygılanıyorsun? İstanbul yıkılsa Kerem yine altından sağ salim çıkar gelir. Yok ondan değil de. Ya hani çocuğa bir şey olursa diyorum. Kim bu Kerem? O bizim çarşının gülü. Şişman gülü. Geç Kirkor Efendi geç. Geçeyim. Aman iyi, işleyebilmişsin. Bitiremezsin İyi, diyorum. ne yapalım? O motif zaten çok kolaydı. Bak benimkine. Bence Dilruba. harika işliyorum. Buyurun Şemsinur Kalfa. İftardan sonra eşyalarını toparla kızım. Neden? Bir şey mi oldu? Korkma bir şey yok. Annenle seni hemşiremin konağına yollayacağım. O iyileşene kadar biraz konakta kalacaksınız. Burada çok yoruldu biliyorsun. Orada belki biraz dinlenir. Hı hı. Ahmet, boşuna çaba harcıyorsun. Bu işin olmayacağı başından belli. Unut. Kapat bu gönül bahsini. Bekleme artık. Bekleme. Niye? Neden hiçbir şey yokken bunları yazdı ki? Yok. Hayır. Bunu Dilruba söylemez. Böyle söz vermedi bana. Bunu sormalıyım. Evet, bunu ona sormalıyım.